Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mara dujja Rohingya bái boin ókkol? Ze ziyót asó, alhamdulillah, Allah taalar bentaha cúkuriya, aramot asó bóli. Aijja de asé duwá topikor uore hotá hoiyum. Uggúa de asé añí Rohingya, Rohingyar uore topik. Ar uggúa tamam duniyair mazé solodde mozlumor uore zulum, yáni Filistinor uore solodde zulum, inor babote hotá hoiyum. Acá gorí onora fúniba bóli. Toi añára agottú Filistinor gán sai hoilé, hoto cót bosór age lóti Filistin yián asé. Filistinor mazé eén gorí maijjé dé, eén gorí maijjé dé, kessú nabut hoibar moto nái. Mukóttu boyan gorí nofaré dé, héndilla gorí aró maijjé. Héndilla gorí maranor baade yó tamam duniyair 57 gán musolman dec asé bóli hoór. Beggúlone sai táikke, honókiye modot gorí nofarér kiyólla, modot goittó nozar kiyólla. Modot goittó nozar eén hoilé de asé, duniyair mazé uggúa kanun asé, zibáre Western Section bóli hoó. Kanun ibár mazé asé dé, US asé, UK asé, héçe France asé, kintu China asé, héçe Russia asé, kanun ibár mazé golaiya. Te kanun ibáye hár ekkán decóre ki diyé, bolok di raikké. Hétolla honó ekkán dece kanuni zaiyáre Filistinor mazé modot gorí goi nofarér. Kanun ibár mazé already tinnán decóre mari raikké kanun ibá. Iranoré mari raikké, Russiaré mari raikké, North Korearé mari raikké. Toi kanun ibá maille keén de héen hoilé dec yían loi arekkán dec loi besakina gorí nofaribóu. Dec yíanoré honó ekkán dece, honó uggúa benge thiañ modot gorí nofaribóu. Hétolla kanun ibá loiyaré hár ekkán dec mojbur ói giyé goi. Noóile Saudi Arobe modot gorí faitto. Saudi Arobottu Europe mazé tel besa fore, monga tel besi fare. Saudi Arobe hoódde añár business bolok ói zaibi, añí modot gorí nofarir. Irane hoódde ki añár uore already section ibá solaiya asé, añí mumikká barai nofarir. Pakistan asé, already US or hozzor tolat, tará holla tuli hotá hoi nofarir. Yar baade Turki asé, Turki hoódde ki mottú Europe mazé beggún loi miliyaré táka forer, añí kessú gorí nofarir. Toi itará zodi ki kessú gorí nofarer eén hoilé, musolmanor to ar honó kessú nái. OIC uggúa asé, OIC ttu honó military yó nái zaiyaré modot goríballai. Toi military nái hoilé tará ar ki goríbo? Aiyé añára ebar sai eén hoilé, modot gorá forer eén hoilé, powerful or mazé zaiyaré modot gorá forer eén hoilé, uggúa team asé, zibáre duniyair mazé mujahidin bóli hoó. Mujahidin asé hoçé? Irakot, Iranot, nái éçe, nissá nabut gorí félaiye. Tura mura kessú asé Afganistanot. Afganistanor mujahidin iíne sailé ki gorí faribóu? Kessú bolok di faribóu. Óine náki no, onorá nisottún ekkána gorí comment gorí zanaiyó. Te ebar aiyé añára nizor koumiyor uore. Nizor koumor uore aiyér eén hoilé, gelde 7 tarikottún lóti duniyair mefottún Filistinore clear háñzai félaiye. Filistin hoilé zodi aré zodi ki mefor mazé tuñí tuwar eén hoilé nofaibá. Gaza gán aiyé, Jerusalem gán aiyé. Filistin háñzi giyé goi. Te aziya eto cót bosór, házar házar bosór accíl de ekkán decóre nissú nabut háñzai feli faijjé de eén hoilé, tuáñr nam ziyán Rohingya hoiyaré lokob diyaré duniyair agagura kune kune tuñí gúror. Tuáñrttú decó nái, decó nái tuáñrttún. Tuáñr nam yían háñzaite hotún lagibóu. Nam yían háñzaite honó befar ódde no. Kiyólla? Ziín háñzoiya iín koum uba de hétolla. Te añí yían hoitó saidde mara dujja Rohingya bái boin ókkol, zodi ki añára thaim ibár mazé jihad goríyaré, mujahidin ókkolore zodi modot goríyaré, zodi ki añára nizor decór hókdar boni nofaridde óile, añár nam musi felaite thaim nolagibóu. Toi modot goríbolla saár eén hoilé añárattún kessú nái. Añára ar zonor uore ummid lagailam. Añára decór mazé ekkán wakiya asé. Thuor foóila uggúa accíl de íbayé asé, ruthi uggúa diyaré ekbari maitto de. Híba bodoliyaré areggúa aiccí motor ruthi uggúa diyaré dui bari mare. Híba bodoliyaré areggúa aiccí motor ruthi uggúa diyaré tin bari mare. Toi Bangladecór sorkar foóila accíl de íbaré de asé, añára hár uggúa maincé de asé ki goittám, noforot goittám. Cótor mazé 60 zone. Mogor híbaye ettór bari no mare, zettór bari ehón asé de íbaye maijjé. Toi ar kessú maincé de asé toskara gorédde, muúntu zodi ki Jamati party zibá asé, híba zodi kómatar mazé ailé, añára ekkána gorí sóholiyot óibo, añára ekkána gorí faida óibo, endilla kessú maincé bafe. Yían tuáñr golot bafa, yían tuáñr golot bafa. Tuñí nizor théngor uore boddi aró zodi ki uçí nofaró de óile, tuñí ar zonor uore honódin nobafiyó, mara dujja bái. Yá asé de íbaye ettór maijjé de bari. Hítara zodi ki ailé, óito fare yattún baro dhoóñse maribó de bari. Toi añárar zeduggún cíkkata elómdar ókkol asé, Yurop óite, Esiya óite, Amerika óite, North Amerika óite, hár ek zagar dorozare baijjai félaiyé. Aijja 10, 12, 13, 14 bosór óite ódde hár ek zagar dorozare baijjai félaiyé. Honó ekkán faidan mazé zaiyére no tiyagói. Tor añár ekkán opinion eri, añí yián hoitó saiyum de, tuáñra doccúa cíkketa miliyaré zodi ki Afganistanot zaiyére mujahidin ókkol loiyaré zodi kessú mocora goródde óile, óito fare tarár dhemak ziyán asé, yián de asé jihadi dhemak, jununi dhemak, cóhid óde dhemak íba, kessú modot faiba de híyan dahá zadde. Ere yián sára, jihad sára, Arkan yián tuáñrar de añár gorónnan namumkin ói zaibói. Zendilla niki Filistinor nam fuñsí félaiyé duniyaittún, tuáñr nam edde añár nam fuñsí félaite 2 minit ó no lagibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video ar bála lagile uggwá share mariba, nice tó ekkán gorí comment goriba.